إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шеко йоцуш АллахӀ Дала вай кхоьллина ду къаьмнаш а, тайпанаш а, тукхамаш а. Иштта хӀора къоманна шен-шен мотт балар совнаха, иштта хӀора метте Ӏаш болчеран шайн аларш ду. Масала, вай нохчий ду ламархой, цара цхьа шай олу, масала, лахахь болчара кхечу кепара олу иза. Иштта Къуръанна вайна доьссина ду, масала, кхаа хьарпан тӀехь. И бохург ду аьлча, масала, нохчий муха ду, цхьаболчара хӀун деш бу шу олу, вукхара хӀун деш ду шу олу. Эцу кепара иштта цхьа жима хилпалонаш йолуш шаьш Ӏарбой а бу, тӀаккха пачхьалкхашка хьаьжжина а. АллахӀ Дала боху, سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. АллахӀ Дала кхоьллина ду шу къаьмнаш а, иштта тайпанаш, тукхамаш а, амма гуттар а воле верг шух шех гуттар а чӀогӀа кхоьруш верг ву, боху АллахӀ Дала. Аьлча воле верг иза я нохчи вац, я Ӏарбо вац, я кхиниг вац, воле верг иза АллахӀ Делах чӀогӀа кхоьруш верг ву, Ӏибадат дар тӀехь а, хьарам дина долу хӀуманах ларваларх тӀехь а. Амма АллахӀ Дала хӀора къоманна белла мотт бу, и хӀора къомо шена белла болу маттах ларбала безаш бу. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, сурат Ар-Рум чохь ма-аллара: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. Ша хилар билгалонашах билгало ю, боху АллахӀ Дала, ша хилар билгалонашах билгало ю стигалш а, иштта латта а ша кхоьллина хилар. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Иштта ша хилар билгало ю хьуна шун меттанаш шен-шен хилар а. Аьлчи, Ӏарбой шайн мотт бу, ингалс шен мотт бу, немцой шайн мотт бу, иштта нохчий шайн мотт бу. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, тӀаккха вай нохчий мотт хилара, иза АллахӀан билгалонашах цхьа билгало ю. ТӀаккха цо хӀун гойту хьуна аьлча, мегар дац шен мотт бицба а, мегар дац шен мотт кхечу маттаца эба а. Вай дуккха а дешнаш ду, цу оьрсий, цу муьжгий тӀеэзош, тӀаккха церан дешнаш юкъа ца дитташ гӀуллакх а ца хуьлуш. Иза нийса дац, цул совнаха вай нохчашна, масала, дех хӀун олу ца хаьа, оршот де хӀун ду ца хаьа, шинарий де хӀун ду ца хаьа, кхаарий де, йиърий де, пӀелскан де, шота де, кӀиран де. Ден цӀераш ца йовза вайна. Иштта я дукха болчарна дагардаза ца хаьа, 70 мел ду, 80 мел ду, 90 мел ду. Ахьа аьлча дагардаза ца хаьа. Цу кепара оццул чӀогӀа ирча хьал ду вайгахь дерг, иштта гӀуллакх дӀадодахь, тӀаьххьара а и муьжгех тера церан мотт бийцара дӀа а нислур долуш. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду, цул совнаха хӀара АллахӀан аят цуьнан муьтӀахь ца хилар гойту цо вай. Дала ма боху: ومن آياته, ша хилар билгалонашах билгало ю, тӀаккха боху Дала: واختلاف ألسنتكم, шун меттанаш хийцабалар а. Аьлча АллахӀ Дала ша хилар билгалонашах билгало елла вайна, вай нохчий хилийтина, дуьххьарлера вай далийна долу аятана тӀе а тевжина, شعوبا وقبائل боху Дала, къаьмнаш ши, тайпанаш ши. Цкъа делахь Дала вай къам хилийтина нохчий, юханехьа хӀокху аятана тӀе а тевжина, واختلاف ألسنتكم, вайна АллахӀ Дала белла меттанаш, аьлча вайна белла болу мотт иза нохчий бу. Цо хӀун гойту? АллахӀ Дала хьайна белла болу мотт ларбан безаш бу ахь. АллахӀ Дала хьайна белла болу мотт Ӏалашбан безаш бу ахь. АллахӀ Дала хьайна белла болу мотт бийца безаш бу ахь, кхин мотт юкъа ца хьекхош. Цу кепара вай кхиош долу бер а, наноша оьрсийн мотт буьйцучохь, оьрсийн маттахь схьавола а олу, оьрсийн маттахь дӀавола а олу. Ткъа цу беро тӀаккха оьрсийн маттахь дуьйцу, хӀунда аьлча вай маттах ненан мотт хӀунда олу хьуна аьлча, дукха хьолахь и бер а эцу нанна хьалха долун дела, эцу нанас буьйцуш хьалоцуш берг. Ткъа таханлерчу дийнахь хийлаза суна дуккха бераш ду гуш, аса нохчийн мотт буьйцучу хенахь уьш соьх кхета а ца кхета. Царна ца хаьа аса хӀун дуьйцу. Денош шен цӀе яьккхича а ца хаьа, тӀаккха дагардечу хенахь а ца хаьа, 30 мел ду а ца хаьа, 60 мел ду а ца хаьа, 80 мел ду а ца хаьа, хӀун дуьйцу ца хаьа царна. Шайн мотт боцуш санна, цӀий нохчий ду церан, амма мотт а ца хаьа царна нохчий. Иза чӀогӀа эршо ю, иза бусалба динехь нийса дац иза. Бусалба динехь иза нийса дац. АллахӀ Дала вайна ша мотт белла боху, бийца, хӀора къоман. Вайна белларг нохчийн мотт бу, ткъа вай и ларбан безаш бу. И мотт ша балара, ша цхьаъ хилар билгало ю боху, ткъа вай и билгало тӀаккха ларъеш ца хилар гойту цо. Ларъеш ца хилар гойту цо. Цундела иза нийса дац. وألوانكم, иштта беснаш а делла боху Дала. إن في ذلك لآيات للعالمين. И меттанаш бес-бесара хилар а, И ша беснаш, хӀоранна кӀай, Ӏаьржий, цӀе хилар а, иза ша ерриге билгалонаш ма ю Ӏаламан, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, юха а тӀаккха хӀора къомо шен мотт ларбан безаш хилар. ХӀора къомо шен мотт ларбан безаш хилар. Мегар а дац шен мотт буьйцучу хенахь кхин дешнаш юкъадетта. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.